Ilus kodu, mehine isa, õhtused muinasjutud, unelaulud, kitarr, meri, tuuled, unistused. See kõik kuulus ühe poisi ellu veel hiljuti. Kuid siis tuli isa ja poja vahele keegi kolmas. Uus mees tuli isa ellu. Ja viis poisilt isa. Kuidas see juhtus? Ikka nii, et alguses kohtus issi võõra onuga, ajas lihtsalt juttu. Siis aga võeti juba laulujoru ülesse. Ja üsna pea lauldi rohkem ja kaugemalgi. Lõpuks poeg oma issit ei näinudki, sest issi jäigi võõra onuga laulma. Aga poeg otsustas maksku, mis maksab oma issi üles otsida. Ja me läksime talle appi, sest ka pojal on issile üht-teist öelda. Meil on sulle häid uudiseid. Me leidsime su isa ülesse. Kas oled valmis oma isaga kohtuma? Ma olen valmis pikaks retkeks, et olla kohal õigeks hetkeks.